Vai, vai, vaata, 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 vaata! Kuule, lindudel on jalgade ümber mingid rõngad. Näed sa, mis sinna kirjutatud on? Estonia Mats. Matsalu! Estonia Matsalu! Rõngastuskeskus on Matsalus juba 70. aastatest alates. Need rõngad viivad sõnumi üle kogu suure maailma. Niiviisi saame teada palju lindude rände kohta. Kuule, see on ju reklaam Eestile. Inimestel ka, rõngas jalga ja välismaal. Meri- ja rannikuala pakuvad Matsalu rahvuspargis lummavat vaatepilti. Siin laiuvad rannaniidud ja Eesti suurim roostik. Kui Matsalu looduskaitseala 1957. aastal loodi, teati seda teaduskirjanduses hästi. Botaanikud on siinsete rannaniitude liigirikkusest vaimustunud juba mitu sajandit. Matsalu teatakse kogu maailmas lindude peatus- ja pesitsusalana. Väärtuslikud on ka seireandmed, mida on siin paljude linnuliikide kohta kogutud juba pool sajandit. Kui rääkida praegu Matsalu tähtsusest, siis kindlasti on siin eluviis, rannarohumaad, luhaalad, roostikualad, rannakarjamaad, madal laht, see, mis annab selle elupaiga, kuid Matsalus töötanud inimeste väga tihe rahvusvaheline koostöö, teadustöö tõstab Matsalu ka esile sellises rahvusvahelises looduskaitsetöös. Matsalu rahvusparki mõjutab ka kohaliku rahva eluviis. Taas kohtab rannaaladel rohkem lambaid ja veiseid. Nii ei kasva rannaniidud kinni. Kuid Matsalu meremaastike peamine kujundaja on loodus ise. Kas saab võitu maakerge, mis ikka praegugi tunda annab ja luhaniidud suurenevad vett ja aina vähemaks või tuleb siia suurem globaalse soojenemise mõju, mis vett jälle tõstab, seda on raske öelda. Kuid lähemas perspektiivis on ühele looduskaitsjale suureks unistuseks, et rahvuspargi kohalik elanikkond mõistaks ja saaks aru, et nad elavad väga unikaalses paigas, mida tullakse vaatama väga kaugelt ja mille loodus on väga eriline.